أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin sanglit iban pudji pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Amu in mapatut pagtag-ipunan sin tiyap-tiyap manusiya'. Iban na sin katan piyapanjari. In subay kitaniyu di' magsirik hangsulag unu-unu na kaniya. Iban salam pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in nagluwas lungsad pa parihalan sin pag-agama, lapay na in kasahabatan niya. Dayn ha sabab yadtu, di' ku pa ikarihil, atawa kan ikatukbal in himumungan, pambuk taymanghud sin aku, atawa kan sin kitaniyu. Mawaya' aku bichara maniyu'-tiyu', misan da aku manangkaray. In kalabbihan sin pagdungug, sin atawa kan pagpangadji' sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, asal matampal kātu'niyu, ha jaman natu' bihaun ini. Matarrang kikita' sin mata, diyurungug sin taynga, ipagkalapal sin simud, iban kananaman sin pais, in kapitna-pitnahan jimajatu ha jaman natu' ini. Dayn ha manga fitna, di' ta na sabbutun in kaibanan pasal in sin mataud, sumabbut hadja kita duwa. Biya' na sin muna-muna, amuna in kabawayan, iban sin pangalta'. Ha sabab sin duwa ini, mataud in kimangi'. Ha biya' yadtu na in kahalan. Asubuhun natu' baha'. Unu baha' in mahinang natu' solution ha duwa, amu in nasabbut ta duun. Dayn ha sabab yadtu, dayn ha kumawa' kita himumungan sin sheikh natu', sin kaulamaan sin kita, hambuuk dayn kanila. Assalamualaikum. Biya' na kan Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. In agi niya, فنحن في زمن فتن، فعلينا أن نتفقه في الدين حتى نبتعد عن الفتن على بصيرة. In agi sin Sheikh, فنحن في زمن فتن. In kiyaunan hati natu' ini bihaun, yari kitaniyu nalalangkum sin fitna, sin kafitna-fitnahan. Duun na ka in fitna sin usug, ha, sin sul iban sin budjang, atawa kan fitna amu in jimajatu ha parakala' sin pagdunya, biya' na sin manga pangalta'. Dayn ha sabab yadtu, unu in subay ta hinangun? In agi sin Sheikh, فعلينا أن نتفقه. In subay kita laung niya, فعلينا أن نتفقه في الدين. In subay kita laung niya, mamikilan ha parakala' sin pag-agama. In subay kita mamikilan ha parakala' sin pag-agama. حتى نبتعد عن الفتن على بصيرة. Sahingga kita laung niya makalayu' pa manga kapitna-pitnahan amu in jimajatu kātu'niyu ha masa natu' ini biya' yaun. Ha sabab sin ilmu', على بصيرة. Dayn ha sabab yadtu nasabbut in ilmu'. Unu in pagbahasa sin ilmu'? Ha? Kaun ta in mumungan sin hambuuk shaykh natu'. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: العلم ما قال الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. In ilmu' laung niya, amuna laung niya in قال تعالى, bima'na amuna in Qur'an, iban قال الرسول, iban amuna in kasunnat-sunnatan biya' na sin kahadis-hadisan niya, iban dayn ha manga kabtangan sin sahabat, bang biya' diin nila piyaragbus in kasunnat-sunnatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban bang biya' diin nila tiyapsiran in Qur'an Mahamulya. Iban dayn ha kabtangan pa sin hambuuk imam, biya' na kan Imam Muhammad bin Sirin, rahimahullah, إن هذا العلم دين. فانظروا عمن تأخذوا دينكم. Sabunnal tuud laung niya in yan, in ilmu' yan, agama. Dayn ha sabab yadtu laung niya kitaa niyu bang hisiyu in pangawaan niyu sin pag-agama niyu. Na, didtu na sadja, di' na kita magpahawa' sin kabtangan. Asal da, insya Allah, kalu-kalu masabbut ta sin hambuuk taymanghud natu' ini. In pangadjian, iban sin kadalil-dalilan, ha tungud sin manga fitna amu in jimajatu kātu'niyu biya' yaun. Na, di' na aku magpalugay. In siya ini murid sin Ma'had Moro Al-Islami. Biya' na kan Muhammad Fawzan Al-Muruwi, فليتفضل فضيلته مشكورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وتحية المحبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin sanglit iban pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hitukbal taniyu in pagsarang-sukul kaniya, karna' yari kitaniyu, yari na isab kitaniyu, biyusan kabuhi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan biyusan waktu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha maksud dumawhat sin karidaan iban kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan salawat iban salam pa panghu' sin kanabihan, Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amu in nahinang tiranan simampay in agama Islam mari kātu'niyu. Asal mattan-mattan tuud in hadith sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إن الدين سيبلغ ما بلغت الليل والنهار. Sabunnal tuud laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in agama Islam, agama ku laung sin Rasul, in ini sumampay da siya pa tiyap-tiyap sampayan sin dum iban sin adlaw. Dayn ha sabab yadtu, manga maumaas taymanghud namu' mulia ha agama Islam. Yadtu taniyu diyungug kaina in pangadjian tiyukbal sin hambuuk taymanghud sin kitaniyu ha tungud sin fitna. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, in pagmiting-mitingan sin kitaniyu ha adlaw ini, Amuna in fitna ha pag-agama. Amuna in fitna ha pag-agama. Biya' na sin sambat in fitna, manga maumaas taymanghud namu' mulia ha agama Islam. Labi luba' fitna ha pag-agama. Kawaun taniyu ha adlaw ini atawa kan ha mahapun ini, unu na man in nahinang tiranan. Malayngkan in manusiya' yari na siya ha lawm sin pag-agama niya, unu pa baha' in nahinang tiranan, mayta' na awn in fitna ha pag-agama. Dayn ha sabab yadtu, amu ini in pagbicharahan sin kitaniyu ha adlaw ini. Dalam yadtu manga maumaas taymanghud namu' ha agama Islam, biya' na sin sambat in fitna mataud. In fitna mataud. So, yari kitaniyu ha jaman bihaun sin kafitna-fitnahan. Muna-muna, fitna tuud ha pag-agama sin kitaniyu. Fitna ha pag-agama sin kitaniyu. Di' pa aku makasud mari pa mawdu', ingatun ta na unu in pagbahasahun fitna. Ingatun ta unu in pagbahasahun fitna. Laung sin manga ulama, in fitna bang ha bahasa Arab, مأخوذ من مادة فاء تاء والنون التي تدل على الابتلاء والاختبار. Laung sin manga ulama sin kitaniyu in fitna nakiyawa' siya ha kalimat fa, ta iban sin nun, amu in manunjuki pa ibtila, amu in bala' sin Allahu Ta'ala, wal ikhtibar, iban tutukasan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in maana sin fitna bang ha lugha. Hati niya, bala' atawa kan tutukasan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, laung kawaun ta in maana sin fitna ha istilah. Laung hi Imam Muhammad ibn Ali Al-Jurjani ha kitab niya Ta'rifat, laung niya in fitna, amuna laung niya, هي ما يبين به حال الإنسان من الخير والشر. In fitna, siya na laung niya in magpatarrang ha hal sin hambuuk manusiya', bang in manusiya' yan ha karayawan atawa kan ha kangian. Amu yadtu in maana sin fitna bang ha istilah. Mayta' in fitna ini magpatarrang sin hal sin manusiya', bang in manusiya' yan ha lawm sin karayawan atawa kan ha lawm sin kangian. Upamahan niya, unu in maksud sin mastal, mayta' siya magdihil exam ha manga estudyante niya. Muna-muna dayn ha manga maksud, dayn ha manga garad sin mastal yan, ha supaya kaingatan niya bang hisiyu na man in dayn ha manga estudyante niya in nakapaham sin pangadjian. Ha supaya kaingatan niya da isab, kaingatan niya ha manga estudyante niya, bang hisiyu na man in wayruun nakapas ha pangadjian niya. So, biya' yadtu da isab, labi luba in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' siya ini magpaawn fitna kātu'niyu? Ha supaya kaingatan sin tiyap-tiyap manusiya', bang in manusiya' yan ha lawm sin karayawan iban sin ha lawm sin kangian. Kaingatan ta in manusiya' yan nagsabunnal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, apabila siya tiyandas sin Allahu Ta'ala. Bang siya nakasabar ha panandas kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, alamat in tau yan nag-iiman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu baha' in fitna ini? Katangkisan baha' sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. Ayaw imiyan hin tiyap-tiyap yangsurug dayn kātu'niyu, mamung na sadja kita, in aku ini bariman. Ha wayruun kita liyabay sin Allahu Ta'ala tatandasan, kunu' ta kaingatan in manusiya' yan in siya bariman, bang siya nakapas ha tutukasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hangkan awn dayn ha manga manusiya' bihaun, in aku ini laung niya namamarachaya na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kumawa' kunu' kita pangadjian dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allahu Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, unu, mag-angan-angan na sadja in manga manusiya' in mamung siya, in tinggalan na hadja siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ampa siya mamung. آمنا, in kami bariman na, namarachaya na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamarahi ba yadtu pa tiyap-tiyap manusiya'? In mamung sadja siya, in aku ini bariman. In aku ini namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, وهم لا يفتنون. Ha wayruun siya liyabay tiyanda sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantu-tantu di'. Kunu ta kaingatan, in manusiya' yan nagsabunnal. Makawa' natu' ra ha sugpat sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولقد فتنا الذين من قبلهم. Sabunnal tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyandas namu' ra isab in ummat nakauna. Unu in maksud? فليعلمن الله الذين صدقوا. Ha supaya kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang hisiyu na man in nagsabunnal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فليعلمن الكاذبين. Ha supaya kaingatan bang hisiyu na man in nagputing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini laung ta in maksud sin fitna. Hangkan in manusiya', sakahawa siya buhi'-buhian, kaslug-kaslugan dayn di ha dunya, wayruun buli rapat in siya datungan na sadja tatakasan atawa kan fitna dayn di ha babaw sin dunya. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat hi Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, hadith dayn kan Muawiyah ibn Sufyan radiyallahu anhu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لم يبق من الدنيا إلا بلاء وفتنة. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun na laung niya nakapin dayn di ha babaw sin gumi, ha babaw sin dunya, bat malaingkan amuna laung niya bala'. Bala' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun na nakapin dayn di ha babaw sin dunya, bat malaingkan duwa parakala' da. Amura in bala', iban sin fitna. Dayn ha sabab yadtu unu in makawa' natu' dayn di ha hadith ini. Ay bima'na, salugay in manusiya' yan buhi'-buhian dayn di ha dunya, wayruun pagduwa-ruwa. In siya datungan na sadja sin fitna, datungan na sadja siya sin panandas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in manga fitna ini, manga mumaas taymanghud namu' mulia ha agama Islam. In yari wayruun kitaniyu iyawam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi luba in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wayruun kitaniyu iyawam. Tanda' niya, laung hi Abdurrahman ibn Abdi Rabbil Ka'bah radiyallahu anhu, nakasud aku laung niya pa lawm sin masjid. Pagsud ku laung niya pa lawm sin masjid, yaun dayn duun hi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Nagtitipun-tipun. Laung hi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, in kaawnan namu' iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tulak-tulakan. Wiyasihatan aku sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Abdullah ibn Amr ibn al-As, لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun laung niya dayn ha kanabihan bat malaingkan in kiyawajiban, in hak kanila sin ummat nila, in subay nila panduan in ummat nila pa karayawan ha unu in kaingatan nila. Damikkiyan wayruun da isab dayn ha kanabihan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bat malaingkan nagpaanib, nagpahalli' tuud ha manga kangingian jumatu ha ummat nila. Biya' diin na baha' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Labi luba in Rasul, amu in lasa niya pa ummat niya, in tanda' sin lasa niya pa ummat niya, sampay siya ha lawm sin naja' sakaratul maut, in pamung niya, "Ummati, ummati, ummati." Lasa niya sadja pa ummat niya. Biya' diin na baha' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in nakalandu' in lasa niya pa ummat niya, in di' niya panduan pa karayawan, in di' niya langun pa kangian in ummat niya. Dayn ha sabab yadtu manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam, in yadtu introduction sadja sin pag-iyanun fitna. So, bihaun sumud kita mari pa pag-iyanun al-fitnatu fid din. Amuna in mawdu' sin kitaniyu ha adlaw ini. Fitna ha pag-agama. Ha, fitna ha pag-agama. Bihaun mangasubu kita. Yari na sa ini kita ha lawm agama Islam. Yari kita ha lawm likusan sin agama Islam. Sa' maybaha' jumatu pa in fitna ha lawm sin agama Islam. Unu ba ini nahinang tiranan? Unu in nahinang sabab mayta' naun in fitna? Sabbutun taniyu ra yan susungun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, manga asbab Kasabab-sababan mayta' jimatu in fitna ha pag-agama. Ha waktu man hi Hudhayfah ibn Yaman, suysuyan kitaniyu sin hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Hudhayfah ibn Yaman. Laung hi Hudhayfah ibn Yaman, in kaunu laung, كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر. Laung sin Hudhayfah ibn Yaman radiyallahu anhu, in kaunu laung niya sin manga manusiya' ha jaman namu', in pag-asubuhun nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud sadja sin karayawan. Na paglubak ku laung sin Hudhayfah ibn Yaman, in aku laung niya nangasubu aku pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud sin kangian. Unu in masabab? Buga' ku laung hi Hudhayfah ibn Yaman, amu in jumatu siya pa baran ku, amu in kangian yaun. Na dayn di, makasud kita pa mawdu' sin kita. Ha hadith ini mahaba'. Sumagawa' kawaun ta sadja in shahid ha hadith ini. Muna-muna dayn ha manga fitna ha pag-agama, amuna in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, دعاة على أبواب جهنم. Manga manusiya' mananawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam. Bukun baha' ini fitna salaggu'-laggu'. Manusiya' yan, nagdara sin agama Islam, nagdara sin pamandu' sin Rasul, nagdara sin pamandu' sin dayng hawa napsu nila. Bang mu kita'-kitaun in himumungan nila. قال الله وقال رسول صلى الله عليه وسلم وقال أصحابه. Sa' in hakikat tuwi' sin panawag-tawag sin manga manusiya' ini, يدعون إلى أبواب جهنم. Manawag-tawag sila pa manusiya' mawn sumud pa lawang sin surga'. Mawn sumud pa lawang sin api narka' jahannam, والعياذ بالله. Na awn tuud manga manusiya' biya' ini. Bukun baha' ini fitna salaggu'-laggu'. Unu in agi hi Hudhayfah ibn al-Yaman? Unu in agi hi Hudhayfah ibn al-Yaman? فما تأمرني إن أدركني ذلك. Laung hi Hudhayfah ibn al-Yaman, unu laung niya in biya' ikawasihat mu kāku', ya Rasulullah, ku abutan in manga tau yaun. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. Panggayunggung kaw laung niya. Tutug kaw ha manga jamaa sin manga muslimin. وإمامهم, iban sin manga ulama nila. Hati niya bang dumatung na in manga manusiya' manawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam, in wasihat kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, patutugun tuud kita. Ay bima'na duun kita ha likusan sin manga sila Ahlus Sunnati wal Jamaah. Labi luba, kumawa' kita pamandu' dayng ha manga ulama sin kitaniyu, ulama amu in miyamagad ha bitikan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga kasahabatan niya. Unu baha' in nahinang tiranan? Mayta' naawn in manga manusiya' ini? Amu in manawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam. Kiyariwayat da isab ini hi Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadith dayn kan Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, sin Allah subhanahu wa ta'ala, إن الله لا يقبض العلم. إن الله لا يقبض العلم. Sabunnal tuud in Allah subhanahu wa ta'ala di' niya laung niya tangsuun, igun, in ilmu' dayn duun ha manga manusiya' bigla'. Di' igun sin Allah subhanahu wa ta'ala in ilmu' magminsan duun ha manusiya'. Sa' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Igun laung niya, angkatun sin Allah subhanahu wa ta'ala in ilmu' yan. Unu in pagiyanun ilmu'? Biya' na sambat sin hambuuk taymanghud sin kitaniyu kaina, yadtu in ilmu' laung niya, قال الله وقال رسول وقال أصحابه. Ay bima'na di' in ilmu' yan tangsuan, kawaun sin Allah subhanahu wa ta'ala, sumagawa' kunu' siya matangsu', kunu' siya malawa' in ilmu' dayn di ha babaw sin dunya, بقبض العلماء. Bang mawapat na, bang malawa' na in kaulamaan sin kitaniyu. Na bihaun, nag-inut-inut na in kaulamaan sin kitaniyu nalawa'. Hinda Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, hinda Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala, hinda Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, wayruun na, nalawa' na. In ini, alamat ini, inut-inut na igun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ilmu' dayn di kātu'niyu. Unu na baha' in hinangun sin manga manusiya' bang wayruun na in ilmu'. حتى إذا لم يترك عالما, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sahingga wayruun na makapin alim, tau takapanghati, amuin nagmababuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Nahiminang na in manga manusiya' ru'usan, nakura' nila. In nakura' yaun juhalan, jahil ha pag-agama. فسألوا, ampa sila mangasubu ha manusiya' yaun. فأفتوا, ampa nag-ifta, nagfatwa in tau, in ulama hinang nila yaun jahil ha pag-agama, بغير علم, ha wayruun ilmu'. فضلوا وأضلوا. Nalaung na in tau yaun, nakalaung pa siya. Wayruun baha' ini jimajatu ha jaman sin kitaniyu, kikita' sin mata sin kitaniyu jimajatu. Tanda' niya, yan na. 2 tahun nangadji' ha Indonesia. Kiyawa' na sin manga manusiya', piyangasubuhan, tuwan, unu in hukuman sin pagtawassul pa kubul, tuwan, unu in hukuman sin pag-ibadat ha lawm sin kubul. In agi sin tau ini jaiz. In agi sin tau ini jaiz. Bukun baha' ini fitna? Amu ini in pag-iyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, himinang na in manga manusiya' nakura' nila. Jahil ha pag-agama. Pula-pula mu 2 tahun nangadji' ha Indonesia. Pag-uwi' mari daakun in manga manusiya', sumumba pa kakubul-kubulan, magtawassul pa kakubul-kubulan, bukun baha' ini fitna? Wayruun pagduwa-ruwa in manga manusiya', biya' ini in papanaw nila. Amu na ini in pag-iyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, دعاة إلى أبواب جهنم. Manga manusiya' manawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam, والعياذ بالله. Hangkan in banda' kātu'niyu sin manga ulama sin kitaniyu, biya' na kan Imam, siyabbut ta sin hambuuk taymanghud sin kitaniyu kaina. Laung hi Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, kiyariwayat hi Imam Muslim ha kitab niya. Laung hi Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, إن هذا العلم دين. إن هذا العلم دين. Sabunnal tuud in ilmu' yan agama. Dayn ha sabab yadtu, فانظروا عمن تأخذون دينكم. Lilingan niyu, aturan niyu, bang hisiyu na man in piyangawaan niyu sin pag-agama niyu. Bukun kaw kumawa' sin ilmu' mu, kumawa' sin pag-agama mu ha manga manusiya' maglaan-laan pa kaguruhan sin kitaniyu. In yan bukun saan guru mattan. Bukun kaw kumawa' ilmu' ha manusiya' amu in mangdaaki pa pagsirik pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na biya' na sin sambat in ilmu', unu-unu na man in parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, parman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labay dayn ha pamaham sin manga sila salaful umma rahimahumullah. Hangkan in banda' tuud kātu'niyu sin manga ulama sin kitaniyu, in subay kitaniyu pakawaun ilmu' ha manga ulama sin kitaniyu nagdara sin pamandu' sin agama Islam. Nagdara sin pamandu' sin agama Islam. Pamandu' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pamandu' dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan laung hi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن أكابرهم وعن أمنائهم. Laung sin Abdullah ibn Mas'ud, masi-masi in manga manusiya' yan ha lawm sin karayawan apabila sila kumawa' ilmu' ha manga kibarul ulama nila. Ha manga ulama nila, iban sin kiyapag-amanatan nila. فإذا أخذوا العلم عن صغائرهم هلكوا. Na apabila kumawa' in ilmu' ha manga sigar, ha manga kid-kid, ulama kid-kid, laung sin manga bahasa, هلكوا, tantu-tantu majuljana na sila. Tantu-tantu majuljana na sila. Hisiyu baha' in pag-iyanun manga sigar? فإذا أخذوا عن صغائرهم هلكوا. Apabila sila kumawa' na dayn ha manga sigar, dayn ha manga siwi'-siwi', majuljana na sila. Hisiyu baha' in pagiyanun sibi'-sibi' didtu? Kiyariwayat hi Abu Bakar Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, ha kitab niya Mukhtasaru Nasihati Ahlil Hadith, naasubu hi Ibnu Qutaybah rahimahullahu ta'ala, ha tungud sin athar, ha tungud sin himumungan hi Abdullah ibn Mas'ud bang unu in maana sin sigar dayn didtu. Laung hi Ibnu Qutaybah rahimahullahu ta'ala, in pagiyanun sigar, أي لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن أكابرهم ما لم يكن علماؤهم علماء الأحداث. Masi-masi laung hi Ibnu Qutaybah rahimahullahu ta'ala in manusiya' ha lawm sin karayawan. Bang sila kimawa' ilmu' ha manga kibar, ha manga mashayikh nila. Na bang sila laung niya, ما لم يكن علماؤهم علماء الأحداث. Bang man laung niya bukun in kaawnan sin ulama nila ulama'ul ahdath, ulama mangdaaki papaghinang bid'ah. Ay bima'na, bang kita kimawa' ilmu' ha manga manusiya' mangdaak ha manga parakala' wayruun na siyara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya, ay bima'na bang kaw kimawa' na ilmu' kanila, tantu-tantu majuljana' na kaw. Tantu-tantu in manusiya' majuljana' na. Sabab mayta', in ini bayta' sin manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha bihaun, laung hi Imam Awza'i rahimahullahu ta'ala, عليك بآثار السلف. Panggayunggung kaw tuud laung niya ha manga bakkas sin manga salaf. Panggayunggung kaw ha manga bakkas sin manga salaf. Laung hi Shaykh Uthaymin, hi Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, أي الزم طريقة الصحابة والتابعين لهم بإحسان، لأنها مبنية على الكتاب والسنة. Laung hi Shaykh Uthaymin rahimahullahu ta'ala, panggayunggung kaw ha tarika, ha dan sin manga sahabat, iban sin manga tabi'in لهم بإحسان, yadtu kanila in karayawan katan. لأنها مبنية على الكتاب والسنة. Sabab in tarika, in dan sin sahabat iban sin manga tabi'in مبنية على الكتاب والسنة. In puunan niya ini, gawgut siya laung niya ha kitab iban sin sunnah. Dayng ha sabab yadtu, in matut, in patut pangawaan natu' ilmu', amuna in ilmu' sin manga sila salafus salih. Amuna in ilmu' sin manga sila miyamagad ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin kasahabatan niya. Ha supaya kita makalayu' ha ilmu', ha supaya kita makalayu' ha fitna, amu in fitna jimatu ha pag-agama, subay ta kawaun in pag-agama ta dayng ha kaulamaan sin kitaniyu, muna-muna dayng ha kasahabatan, ha manga sila salafus salih. Ha bihaun, sabbutun ta, pagka nasabbut ta na in manga manusiya' amu in manawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam, in ini fitna salaggu'-laggu'. Damikkiyan nasabbut taniyu na in manga aqwal sin ulama sin kitaniyu, amu in subay tuud kitaniyu pakawaun ilmu' ha manga sila salafus salih. Ha manga sila miyamagad ha pamandu' sin Rasul, iban sin sahabat niya, iban sin tabi'in, لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bihaun sabbutun natu' in kasabab-sababan, mayta' naawn, mayta' jimatu in fitna ha pag-agama sin kitaniyu. Muna-muna laung sin manga ulama, laung sin manga ulama sin kitaniyu, السبب الأول التي تقع الفتنة في الدين, amuna laung niya in تقديم الرأي والهوى عن الشرع. Amuna laung niya in paunahun sin hambuuk manusiya' yan in ra'i niya, in akkal pikilan niya. Paunahun niya in ra'yu niya, in akkal pikilan niya dayng ha bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. والهوى, iban paunahun niya in hawa napsu niya, عن الشرع, dayn ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung hi Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, أصل كل فتنة إنما هو في تقديم الرأي على الشرع والهوى على العقل. Laung hi Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, أصل كل فتنة, in asal-asalan laung niya sin tiyap-tiyap fitna, sin katan fitna, إنما هو من تقديم الرأي. Ha sabab sin pagpauna sin ra'i, sin akkal pikilan sin manusiya'. على الشرع, ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini in nahinang tiranan. Mayta' jimatu in kafitna-fitnahan ha pag-agama sin kitaniyu, ha sabab sin piyauna na sin manusiya' in akkal pikilan niya, dayn ha pamandu' sin kitab, iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. والهوى على العقل. Iban pagpauna sin hawa napsu dayn ha akkal pikilan. Ay bima'na in shahid dayn di, amuna in paunahun sin manusiya' in akkal pikilan niya ha tungud pag-agama, iban sin hawa napsu niya ha tungud pag-agama. In ini laung hi Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, puunan sin tiyap-tiyap fitna. Amu in paunahun sin manusiya' in akkal pikilan niya, iban sin hawa napsu niya dayn ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan mahinang tiranan jumatu in fitna. Atawa kan in ini mahinang tiranan, usulan, puunan sin tiyap-tiyap fitna jumatu ha pag-agama. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud sin pagpauna sin akkal pikilan ini, duun na ka ha pagtapsir atawa kan ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith dayn kan Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat Imam Tirmidhi, من قال في القرآن برأيه فأصاب فقد أخطأ. Kawaun taniyu in maksud sin hadith. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من قال في القرآن برأيه. Hisiyu-siyu in naghimumungan, tiyapsiran niya in Qur'an, برأيه, sin akkal pikilan niya. فأصاب فقد أخطأ. Misan siya kimugdan, فأخطأ. Nalaung da siya. Mayta' biya' yadtu? Ha sabab in manusiya', in akkal pikilan sin manusiya' kulang. In Qur'an, jukup-jukupan, mayta' paunahun mu in wayruun akkal dayn sin taga akkal? Dayn ha sabab yadtu di' da isab kaunun sin akkal. In Qur'an jukup, in akkal pikilan sin manusiya', awn tantu bukun, awn time bukun jukup. Kaupan niya bukun jukup. Sa' in manusiya' bihaun paunahun niya in bukun jukup, dayn ha jukup. Dayn ha sabab yadtu di' kugdanan. Subay mu paunahun in jukup amuna in Qur'an dayn ha akkal pikilan sin kitaniyu. Na misan pa siya nagtapsir sin ayat, na bihaun awn na manga manusiya', dalilan ku sin pagmaulud. Yari laung niya in dalil namu' dayn ha Qur'an. Laung sin Allahu Ta'ala, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Laung sin manga tau ini, yari in ayat namu'. Dalil. Pamungan. Dayn ha kalabbihan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وبرحمته, sin rahmat niya. Ha, in rahmat laung niya, amuna laung niya, in pag-iyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yari laung niya. In maana laung niya sin rahmat, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu diyaak kita sin Allahu Ta'ala, in subay kita magkukuyag. In subay kita magkukuyag ha rahmat, amuna in Rasul. Amuna in adlaw kapagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. In ini manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam, kalaungan sin manga manusiya' nagdaraawa in sila miyamagad ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Piyauna nila in akkal pikilan nila. Ittifaq in sahabat, in manga mufassirun. Yan kiyabayta' ha kitab Jami' hi Imam Ibn Jarir At-Tabari, in maana sin rahma dayn duun amuna in Qur'an. In maana sin rahma amuna in Qur'an, ittifaq na in manga ulama sin kitaniyu. Pagput isab sin manga tau ini, bukun laung ta ini pag-atak. Sa' ini, sabbutun ta in kasabunnalan, pagput sin manga manusiya' ini, in rahmat laung niya amuna in Rasul. In yadtu piyauna nila in akkal pikilan nila. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فأصاب فقد أخطأ. Misan pa siya kimugdan nalaung da siya. Sa' mayta', piyauna in akkal pikilan niya. Ha dugaing riwayat, ha dugaing hadith, kiyariwayat da isab hi Imam Ahmad ha kitab niya Al-Musnad. Hadith dayn kan Ibnu Abbas radiyallahu anhu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu-siyu in nanghimuting kāku', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin in hantang panghimuting kaniya. Hinang-hinangan mu siya bichara. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' ini. Misan wayruun na naiyan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, masi niya pa iyan, laung niya, laung sin Rasul. Biya' na sin manga pag-iyanun sin manga manusiya' yan. Hisiyu-siyu, laung niya, in nakapagnapaka ha adlaw kapagbata' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' da siya, laung niya, nakapagnapaka laggu' būd Uhud. Ampa nila sugpatan, رواه مسلم. Kiyariwayat, laung niya, Imam Muslim. Subhanallah. Kiyariwayat ku ini Imam Muslim. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu-siyu in nanghimuting kāku', subay siya magsaddiya na lingkuran niya ha lawm sin api narka' jahannam, والعياذ بالله. وكذلك تقديم الهوى على الشرع. Damikkiyan in pagpauna sin manusiya' yan sin hawa napsu niya dayn ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Wayruun na, laung sin Allahu Ta'ala, salawng-lawng manusiya', amuna in manga manusiya' piyaagad niya in hawa napsu niya ha wayruun pamandu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Sabunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' niya panduan, di' niya hidayatan in manga manusiya' anyaya. Dayn di ha ayat ini ngiyanan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya' piyauna nila in hawa napsu nila dayn ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ngiyanan sila sin Allahu Ta'ala zalim. Tau anyaya. Tau anyaya. Na dayn ha sabab yadtu, manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam, in akkal pikilan sin kitaniyu iban sin hawa napsu natu', ayaw taniyu ini paunahun dayn ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in sabab panagnaan mayta' naawn in fitna ha pag-agama. Amuna in paunahun in akkal pikilan niya iban sin hawa napsu niya dayn ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita' ba kamu? Bihaun, awn na tuud manusiya', yari laung niya da isab in dalil namu' sin pagmaulud. In Rasul sallallahu alayhi wasallam صام يوم الاثنين. Na nagpuasa siya laung niya ha adlaw Isnin. Dayn ha sabab yadtu laung niya, siya laung niya in panagnaan nanglaggu'i ha adlaw kapagbata' kaniya, dayn ha sabab yadtu subay da isab kitaniyu manglaggu'i. Ini yadtu khilaf. Sulang na asal. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagpuasa ha adlaw kapag-anak kaniya. Wayruun siya nagpajamu. Wayruun siya nag-birthday. Sa' unu in hinang niya, nagpuasa siya. Na dayn di katu' sulang, ha adlaw kapagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam mag-inum makan, magpajamu in manga manusiya'. Ini yadtu karna' tanda' sin pagpauna nila sin hawa napsu nila iban sin pikilan nila dayn ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. السبب الثاني, in sabab hikaruwa, mayta' naawn in fitna ha jaman sin kitaniyu, labi-luba ha pag-agama sin kitaniyu, الجهل في الدين والغلو فيه. Amuna in kajahil ha pag-agama. Kajahil ha pag-agama, والغلو فيه. Iban sin pagpalabi. In maana sin ghulu, مجاوزة الحد. Pagpalabi sin manusiya' ha pag-agama. Kawaun ta maniyu'-tiyu' in al-jahl. In al-jahl laung sin manga ulama, هم الذين يحسبون أنهم على علم وهدى وهم أهل الجهل والضلال. Laung sin manga ulama, in pag-iyanun laung niya manga jahil, tau jahil, sila na yadtu in manga manusiya' nag-angan-angan, أنهم على علم. Nag-angan-angan. Trip nila sadja in sila taga ilmu'. Sila na yadtu in manga manusiya', nag-trip sadja pa ginhawa-baran nila, bahasa in sila alim, bahasa in sila ilmu', bahasa in sila taga ilmu'. والهدى. Damikkiyan bahasa in sila miyamagad ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وهم أهل الجهل والضلال. Sa' in kahimut, in hakikat sin manga tau ini, sila na yadtu in manga manusiya' ahlul jahl, manga tau jahil, والضلال, damikkiyan tau nalalaung. Manga manusiya' amu in nag-angan-angan bahasa in sila taga ilmu', bahasa in sila yan ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila na tuud yadtu in tau jahil iban sin tau nalalaung. Amu yadtu laung ta in pagiyanun jahil. In manga manusiya' awam ha pag-agama nila, di' sila mangaru pa kaguruhan, pa manga kibarul ulama, na sila na yadtu in manga manusiya' jahil ha pag-agama. والغلو فيه. Iban pagpalabi ha pag-agama nila. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kiyariwayat Imam Nasa'i rahimahullahu ta'ala, إياكم والغلو في الدين. فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, halli' kamu, halli' tuud kamu sin pagpalabi ha pag-agama niyu. Sabab mayta'? فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. Sabab in nakajuljana ha ummat nakauna dayn kaniyu amuna in paggulu, amuna in pagpalabi nila ha sara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam, asal ini jimajatu katu'taniyu katan ha jaman sin kitaniyu. Hangkan in banda' tuud hi Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, biya' na sin sambat sin hambuuk taymanghud natu' yadtu laung niya, in kitaniyu yari ha jaman sin kafitna-fitnahan. Sa' unu in mawajib katu'taniyu hinangun, فعلينا أن نتفقه في الدين. Subay kitaniyu imingat sin pag-agama sin kitaniyu حتى نبتعد عن الفتن على بصيرة. Sahingga kitaniyu makalayu' dayn ha kafitna-fitnahan jimajatu ha jaman sin kitaniyu, labay dayn ha ilmu', ay ha sabab sin ilmu'. Ay bima'na in mahinang tuud tiranan, hikalappas taniyu ha kafitna-fitnahan, labi luba' fitna ha pag-agama, amuna in subay kitaniyu humati sin ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bukun kitaniyu magpalabi ha pag-agama sin kitaniyu. Misan pa ha pangatud sin manusiya', marayaw atatkala ha pangatud sin sara', mangi', damikkiyan awn kangian, awn mudarat jumatu kaniya, wayruun da piyagmahi, wayruun da diyaakan sin sara' sin agama Islam. Hangkan da tuud liyangan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ulung sadja katu'taniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in jumatu in fitna dayn di katu'taniyu. Sabab mayta' in nahinang tiranan, nahinang tiranan mayta' diyuljana sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ummat nakauna ha sabab sin pagpalabi nila sin pag-agama nila. Hangkan laung hi Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, bayta' niya hadith ini, lilayan himumungan niya ha tungud sin hadith siyabbut natu' kaina, laung hi Imam Ibn al-Qayyim, مبينا أن الغلو سبب لتشديد الله على العبد وعلى الأمة. Laung hi Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, magpatarrang laung niya wadih. Ha, magpatarrang tuud laung niya hadith ini. أن الغلو, sabunnal tuud in pagpalabi ha pag-agama, سبب لتشديد الله على العبد. Sabab ini laung niya hikajuljana sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayn duun ha ipun niya. Bukun hat ha ipun niya sumagawa' وعلى الأمة. Sampay pa ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan di' taniyu ma-blame. Ha, wasihat ku muna-muna pa ginhawa-baran aku, mahuli mawn kaniyu. Di' taniyu ma-blame in kaguruhan sin kitaniyu. Misan sila, misan in kaibanan manusiya', mamung kanila ay naman ka maglang sin manga parakala' yan. Mag-ibadat na sadja kitaniyu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta'? Sabab ulung ini katu'taniyu sin kaulamaan sin kitaniyu. Ulung muna-muna katu'taniyu. Hikaisa, hikaruwa niya ulung sin kaulamaan sin kitaniyu pa ummat. Sabab mayta', bang sawpama in kaulamaan sin kitaniyu, Humundung na sadja. Di' bayta' in kasabunnalan, laung hi Imam Ibn al-Qayyim, mahinang yadtu tiranan. Amu in pasaran ta na hadja in manusiya' magpalabi sin agama nila. Maghinang sin ibadat, wayruun na diyaakan sin Allahu Ta'ala, iban sin Rasul niya. Pag'ubus humundung na sadja in kaguruhan sin kitaniyu, mahinang yadtu tiranan. Hikajuljana sin Allahu Ta'ala ipun niya, bukun hata ipun, وعلى الأمة. Sampay pa ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ay bima'na, makaulung in manga manusiya', wayruun misan pangirab-ngirab ha pag-agama. Amu in ampa iyanak, wayruun panghati ha agama Islam, makaulung sila ini. Bang sadja in kaguruhan nagpasad, tantu-tantu wayruun juljanaun sin Allahu Ta'ala in ummat ini. Bukun sadja ha hambuuk tau sampay pa ummat. Katan manusiya' majuljana. Hangkan in manga kaulamaan sin kitaniyu dum adlaw nagpahalli' tuud kātu'niyu, ay naman kamu maghinang sin ibadat, ay naman kitaniyu maghinang sin ibadat, wayruun na diyaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya. Na bihaun, awn karungugan sin kitaniyu manga manusiya', yan na isab laung niya in guru yan. Yan na isab laung niya in guru yan. Manglangi na isab ha manga manusiya' magsumba pa kubul. Manglangi na isab ha manga manusiya' amu in himihinang sin pagmaksiyat yaun. Malayngkan, laung nila, sin manga tau jahil ini, sibu'-sibu' da nag-ibadat. Mayta' di' na hadja pasaran? Na in yadtu hakikat, in siya jahil ha pag-agama. In manga ulama, warathatul anbiya, in sila ini, waris, ganti' sin kanabihan. Na bang sila ini magpasad na sadja, wayruun pagduwa-ruwa, juljanaun sin Allahu Ta'ala in hambuuk ipun niya atawa kan sin ummat ini. Laung hi Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala. Amu yadtu in sabab hikaduwa, mayta' na awn in fitna ha pag-agama sin kitaniyu, amuna in الجهل في الدين والغلو فيه. Amuna in pagpalabi ha pag-agama Islam iban sin kajahil ha agama Islam. السبب الثالث. In sabab hikatu, mayta' na awn in fitna ha pag-agama sin kitaniyu. Yari, delikado. Jimajatu ini, ha jaman sin kitaniyu. Labi luba' ha manga sila talabatul ilm. Ha manga sila nangangadji', manga nanununtut ilmu'. Amuna in التقليد عن العلماء. Amuna in maningud-singud na sadja in manusiya' pa manga ulama. Misan in manga ulama yaun, misan in hambuuk ulama wayruun na imam mu. In pagguwa' niya, atatkala in pangatud niya ulama, misan pa wayruun imam mu. Agarun niya ra. Hati niya, agad-agad siya unu-unu in bayta' sin ulama, sin hambuuk guru yaun, sin hambuuk taga panghati yaun, misan pa in kiyaawnan sin pagguwa' niya yaun, guwa' sulang ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan riwayat hadith dayn kan Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, laung sin Abdullah ibn Abbas, يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول قال الله ورسوله، أقول قال الرسول صلى الله عليه وسلم، وتقولون قال أبو بكر وعمر. Laung hi Abdullah ibn Abbas, masuuk na kamu laung niya paturunan sin Allah subhanahu wa ta'ala حجارة من السماء. Batu laung niya dayn ha taas sin langit, mayta'? أقول قال الرسول. Mamung aku laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وتقولون قال أبو بكر وعمر. Mamung isab kamu laung hi Abu Bakar iban sin hi Umar. Unu in makawa' taniyu hadith ini? Liyang kita hi Abdullah ibn Abbas, in maningud-singud pa manga ulama. Liyang kita hi Abdullah ibn Abbas, bang namung na in hambuuk manusiya' yan, قال الله وقال رسول صلى الله عليه وسلم, mamung isab in manusiya' ha jaman sin kitaniyu, na laung isab hi pa tuwan yadtu biya' ini. Langun sin hambuuk guru ini, in pamung sin hambuuk ini, sin hambuuk guru, قال الله وقال رسول. Hadith sahih. Pagput isab sin hambuuk ini laung isab laung niya katuan. Agad-agad siya kan katuan niya. Hangkan na in taklid, in pagtaklid, in paningud-singud sin hambuuk manusiya' yan pa ulama, in ini khatir, خطير جدا. Nakalandu' in kapiligruhan niya. Laung pa hi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kiyariwayat Nasabbut ini hi Hafiz ibn Abdul Barr ha kitab niya جامع العلم وفضله. Laung hi Abdullah ibn Mas'ud, ألا لا يقيدن أحدكم دينه رجلا. Di' laung niya maharus subay in manusiya' di' siya magtaklid, maningud-singud na sadja ha pag-agama sin hambuuk manusiya' yan, sin hambuuk tau yan. إن آمن آمن. Bang in hambuuk tau yaun, idol niya, favorite niya, magparachaya pa Allahu Ta'ala, mamarachaya isab siya ini. Hati niya, agad-agad. وإن كفر كفر. Bang in idol niya ini magkufur pa Allahu Ta'ala, magkufur isab siya. Hati niya, in kahaupuan niya laung hi Abdullah ibn Mas'ud, ha hadith ini makawa' taniyu. Liyangan kitaniyu sin manga kasahabatan sin kitaniyu, in maningud-singud, atawa kan umupi na sadja, murul na sadja, ha kakahinang guru yaun misan wayruun na imamu in himumungan niya. Hangkan laung hi Hafiz ibn Abdul Barr, laung hi Hafiz ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, ولا خلاف بين أئمة الأمصار في فساد التقليد. Wayruun laung niya khilaf. Ha, wayruun laung niya khilaf ha antara sin manga ulama sin tiyap-tiyap zaman. Wayruun khilaf في فساد التقليد, ha tungud sin fasad, sin kangian, sin pagtaklid. Wayruun khilaf, ittifaq in manga ulama, in pagtaklid, in ini mahinang tiranan. Ha, hikafasad, hikajuljana, sin hambuuk ipun. Sin hambuuk ipun, sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hangkan hambuuk banda', hambuuk himumungan. Hi Sheikh Abdurrahman ibn al-Hasan, ibn Hasan, rahimahullahu ta'ala, nasabbut ha kitab Fathul Majid, laung Sheikh Abdurrahman ibn Hasan rahimahullahu ta'ala, فالواجب على كل مكلف. In wajib laung niya pa tiyap-tiyap taga akkal, pa tiyap-tiyap manusiya' taga akkal, إذا بلغه الدليل من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wajib laung niya pa tiyap-tiyap taga akkal. Hati niya guwa' in manga manusiya' wayruun akkal. Wajib laung niya pa tiyap-tiyap taga akkal, إذا بلغه الدليل من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Apabila laung niya sumampay na mawn kaniya in dalil dayn ha lawm sin kitab, Qur'an sin Allahu Ta'ala iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وفهم معنى ذلك, ampa niya kiyapahaman, kiyapahaman in ma'na sin dalil yaun, أن ينتهي إليه, in subay na siya humundung. ويعمل به, iban sin agarun niya na sadja in dalil yaun. Na in tiyap-tiyap in mawajib kaniyu sin manga ulama, sin kitaniyu apabila awn na dalil matarrang, kiyapahaman taniyu in tafsiran niya, kiyapahaman taniyu in aqwal sin manga ulama sin kitaniyu, in mawajib kātu'niyu apabila sumampay kātu'niyu in kadalil-dalilan, amu in matarrang, wajib tuud kātu'niyu in subay kitaniyu humundung. Agarun taniyu in dalil. Agarun taniyu in dalil, bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nasabbut ini ha kitab Fathul Majid, damikkiyan nasabbut ha kitab Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad, kan Doktor Al-Allama Salih Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala. Na bihaun sumud kita kunu' fitna ha akida. Fitna ha akida sin kitaniyu. In akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah muna-muna akida tungud pagtuhan. Akida tungud pagtuhan. Yan, awn manga manusiya', دعاة إلى أبواب جهنم. Manga manusiya' nanawag-tawag pa lawm sin api narka' jahannam. Ha tungud sin akida. Labi luba', ha tungud ha kasipat-sipatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dihilan ta kamu upamahan. Nasabbut ha kitab At-Tahmid, hi Hafiz ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, in pag-istiwa, in pag-angkat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha arash niya. Atawa kan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala yadtu ha taas sin langit. Ittifaq na in manga ulama. Ittifaq in kamusliman, in Allahu Ta'ala yadtu ha taas sin langit. Bukun hat manga Muslim sambil manga dugaing agama ittifaq. In Tuhan yadtu ha taas sin langit. Na awn na tuud manga manusiya', du'atun ila abwabi jahannam, nagdara sin hawa napsu. Laung nila in Allahu Subhanahu wa Ta'ala wayruun ha taas sin langit. Di' laung niya tumup kaniya. Subhanallah. Di' tumup kaniya in madtu siya pa taas sin langit. Ha, di' kunu' tumup pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala yadtu siya ha taas sin langit. In Allahu Ta'ala laung niya fi kulli makan. Yan laung niya hawnu-hawnu tampat yan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na sipat ini sin manga ulama wayruun akkal. In manga manusiya' biya' ini kulang in akkal. Mayta'? Bang sawpama laung sin manga ulama in Allahu Ta'ala yan ha tiyap-tiyap tampat, ay bima'na in Allahu Ta'ala, wal iyadhu billah. Biya' nila iyan in Allahu Ta'ala. Bang sawpama in tampat yan CR. Biya' nila ra iyan in Allahu Ta'ala yan ha lawm sin CR, wal iyadhu billah. In ini, fitna sa ini salaggu'-laggu' ha akida sin kamusliman. Ha, subay kitaniyu mahalli' ha manga manusiya' ini. Bang mu asubuhun. Awn in Allahu Ta'ala laung nila, yan, fi kulli makan. Yan laung niya, tiyap-tiyap kuwan. Miyamagad katu'. Subhanallah. Ampa kaw dalilan sin manga ulama nila, ulama miyamagad da isab ha hawa napsu. Amu in nakasimay ha pamandu' sin agama Islam. So bihaun. Unu baha' in usulan sin Ahlu Sunnah wal Jamaah ha tungud sin asma, kangān-ngānan sin Allahu Ta'ala iban sin kasipat-sipatan niya. Nasabbut ini, ha, siyabbut ini sin manga ulama sin kitaniyu. In madhab sin Ahlu Sunnah wal Jamaah atawa kan in papanaw sin Ahlu Sunnah wal Jamaah ha tungud kasipat-sipatan iban kangān-ngānan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أولا، أن أسماء الله وصفاته توقيفية. In kangān-ngānan iban sin kasipat-sipatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tawqifiyya, subay kaw humundung. بمعنى أنهم لا يثبتون لله إلا ما أثبته الله لنفسه. Ay bima'na laung sin manga ulama, أنهم, ay in manga manusiya', ay in manga Ahlu Sunnati wal Jamaah, يثبتون, isbat nila, kiyahagad nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لا يثبتون. أي بمعنى أنهم لا يثبتون لله إلا بما أثبته الله لنفسه في كتابه. Ay ma'na, in ma'na niya, أنهم لا يثبتون. Di' nila hi-ithbat. Di' nila kahagarun. Ha, unu-unu naman. Di' nila kahagarun ha tungud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bat malaingkan unu-unu naman in ithbat sin Allahu Ta'ala ha ginhawa-baran niya kiyabayta' niya ha lawm sin kitab niya. Iban sin ithbat, kiyahagad sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in nasabbut niya ha kasunnat-sunnatan niya. Amu yadtu in mawqif sin Ahlu Sunnah wal Jamaah ha tungud sin asma was sifat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya bang in Allahu Ta'ala imiyan الرحمن على العرش استوى. In Allahu Ta'ala yadtu ha taas sin aras niya. In Allahu Ta'ala magnaug dayng ha taas sin langit, mawn pa langit dunya. Bang mu maana in pagnaug, dayng ha taas, mawn pa baba'. Bukun dayng ha baba', mawn pa taas. Ay bima'na manunjuki, in Allahu Ta'ala yadtu ha taas sin langit. Sabab mayta', in Allahu Ta'ala magnaug siya pa langit dunya, sakahawa one third sin dum. Ay in pagnaug, mafhum. In pagnaug, dayng hawnu? Dayng ha taas, harap pa baba'. Ay bima'na in kari asali, dayng ha taas. Na in manga manusiya' ini, wayruun kunu' in Allahu Ta'ala ha taas sin langit. Yan, في كل مكان. Yan, ha tiyap-tiyap tampat. Na, hangkan in mawqif sin Ahlu Sunnati wal Jamaah ha tungud sin akida. Labi luwa, pagtuhan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay kita tawqifiyya, subay kita humundung. Subay kita humundung. ثانيا, ini karuwa. أن ما وصف الله به نفسه أو وصف به رسوله صلى الله عليه وسلم فهو حق على ظاهره. Unu-unu naman in sipat sin Allahu Ta'ala ha dhat niya. atawa kan sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha sunnat niya. Ha tungud sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sipat yan فهو حق على ظاهره. In yan, hak mattan. Ha katampal sin sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu niya, السلف يثبتون الصفات إثباتا بلا تمثيل. Ay in manga salaf, ithbat nila, kiyahagad nila, in kasipat-sipatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إثباتا, sin pag-ithbat, بلا تمثيل. Ha wayruun nila dihilan upamahan. Ha wayruun nila dihilan upamahan. Ay bima'na in manga salaf, kiyahagad nila unu-unu in bayta' sin Allahu Ta'ala ha lawm sin kitab, iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud sin kasipat-sipatan sin Allahu Ta'ala, kiyahagad nila yadtu sumagawa' بلا تمثيل, wayruun nila dihilan upamahan. ولا يمثلونها بصفات المخلوقين. Wayruun nila da isab piyanghiningud in kasipat-sipatan sin Allahu Ta'ala, biya' sin sipat sin manga, sin piyapanjari, sin makhluk, sin piyapanjari sin Allahu Ta'ala. لأن الله ليس كمثله شيء. Sabab in Allahu Ta'ala wayruun upamahan niya. Na bihaun bang mu baytaan in Allahu Ta'ala, bayta' niya da isab ha lawm sin kitab niya in Allahu Ta'ala, awn pangdungug niya, awn in siya makarungug, in siya makakita', bang mu baytaan in manga manusiya' in Allahu Ta'ala makarungug, makakita', na iyanun kaw sin manga manusiya' ini, piyanghiningud nila da isab in Allahu Ta'ala pa makhluk niya. Ay bima'na, in Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tungud ha pamaham sin manga sila salaf, di' taniyu makajari hipaningud, hipanghiningud, unu-unu na man in kasipat-sipatan bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa makhluk niya. رابعا, in hikaupat. وكما أهل السنة والجماعة يثبتون الله الصفات التي وصف بها نفسه أو وصفه بها رسوله صلى الله عليه وسلم على وجه يليق بجلاله. In Ahlu Sunnah wal Jamaah ha tungud sin asma' was sifat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يثبتون الله الصفات التي وصف بها نفسه. Ithbat nila in sipat, kiyahagad nila in kasipat-sipatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in sipat niya ha ginhawa-baran niya. أو وصف بها رسوله. Atawa kan sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, على وجه يليق بجلاله. Ha tibayhuan tumup ha katinggihan, ha kalagguan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, bang sawpama imiyan in manga manusiya', in manga manusiya' amu in miyamagad ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya in Allahu Ta'ala, awn pangdungug niya, awn pangita' niya. Ay bima'na, ithbat ta sadja unu-unu, kiyahagad ta sadja unu-unu in kiyabayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya ha lawm sin kitab niya mahamulliya. Na dayn ha sabab yadtu manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam. Ha tungud sin parakala' asma' was sifat, in ini mahaba' in lilayan niya. In shahid taniyu, dayn di in point taniyu, ha tungud sin asma' was sifat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, unu-unu in kiyabayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ithbatun, kahagarun natu' na sadja, di' na kitaniyu dimihil upamahan kaniya. Di' na kitaniyu dimihil upamahan biya' diin ka in sipat sin Allahu Ta'ala, biya' diin ka in dagbus sin Allahu Ta'ala, wal iyadhu billah. Na dayn ha sabab yadtu manga mumaas taymanghud namu' ha agama Islam. Subay tuud kitaniyu mahalli' ha manga manusiya' magpapasampay sin hawa napsu nila ini. Yan. Ha kakidkiran da sin kitaniyu, ha jaman labi-labi ha jaman sin kitaniyu ini. Asal matarrang, matarrang in fitna diyara nila ini pa mujtama', pa ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan Hangkan in mawajib kātu'niyu in subay kitaniyu magbalik pa kitab iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labay dayn ha pamaham sin manga ulama sin kitaniyu mahuli tumubtub na jaritu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala sugpatan natu' na kuman bang sawpama awn pa waktu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, muna-muna, hari pa aku makatangbus sin bichara sin aku, magsarang-sukul aku ha nagpaawn sin kuwan ini, biya' na kan Pak Tuan Zakaria Muhammad, iban ha panaiban niya, iban sin ha katan timutuku sin Nidaul Islam ini, mura-murahan tiyungbasan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala sin tungbas sataud-taud. Damikkiyan magsarang-sukul da isab aku pa mudir namu' kalasahan hi Pak Tuan Muhaimin Shakili, hafizahullah, mura-murahan dihilan pa pangumulan sin Allah subhanahu wa ta'ala, supaya maghaddam, magkhidma dayn di ha agama Islam, iban sin katan sin timutuku ha programa ini, magsarang-sukul kami kaniyu katan, mura-murahan dihilan kamu sin Allahu Ta'ala, tungbasan kamu sin Allahu Ta'ala sin tungbas sataud-taud. Mahuli niya, tumubtub na sadja didtu, وبالله التوفيق والهداية. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.